Sekaa Truna Bakti Asa, Banjar Bunjaka, Désa Sebatu, Kecamatan Tegallalang, Kabupatén Gianyar, ring acara panguntat warsa 2021, ngawéntenang pamargi minakadi wimbakara utawi lomba ngaryanin canang sari, ngulat tipat, ngulat kelakat sudamala, ngulat sengkui. Pamargi punika kauningayang olih klian Sekaa Truna Bakti Asa punika wantah kanggén ngamargiang minakadi sarana kanggén ngajegang, ngawerdiang miwah nglestariang budaya Bali druén iriki ring jagat Bali, pamekasnyané ring Banjar Bunjaka, Désa Sebatu,